Мария Николаевна Андросова 1864 сыллаахха дьэ бу манна төрөөбүт буолуохтаах. Алтынньы 14 күнүгэр төрүүр. Ити буоллаҕына сайын бүтэн кыстык саҕаланыытыгар төрүүр. Ол гынан ити баҕар бу өтөҕүн онно ити турар. Итиннэ да төрөөбүт буолуон сөп. Ити кыстыкка холобур кини кыстыкка киирии диэн ходуһаҕа сүөһүнү онно чугас ходуһаҕа чугас киллэрэллэр кыстыыллар. Оту тиэйэригэр барыстаах буоллун диэн сайын буоллаҕына манна тахханнар бу чугас миэстэлээх киэҥ алааска кэлэннэр дьэ үөнэ-көйүүрэ суох элбэх киһи сүөһү олорор сиригэр онно дьэ кэлэн сайылыыллар. Кини төрөппүттэрэ эрдэ өлөн хаалаллар, инньэ гынан эһэтигэр иитиллэр. Эһэтэ киниттэн түөрт ордунну биир сыл аҕа киһи аатырбыт, сураҕырбыт дьэ олоҥхоһут, тойуксут уонна сэһэнньит, остуоруйаһыт эмиэ элбэҕи туохтаабыт биллэр киһи. Наар айанньыт эбит кини. Уонна бастаан баай Илларион Андроповка, Дарыбын Андроповка туохтуур. Уһуннук сылгыһытынан үлэлиир. Айаҥҥа сылдьар, кэлэр-барар, аҕыйахта кэлэн дьиэтэр охсуллан барар. Инньэ гынан бу оҕолорунан кини туохтуур эбит. Бэйэтэ кыһын суох буолан дьиэни дьиэҕэ саһаан мас оҕустаран икки хамна икки иитиэх уолунан оҕонон биирдэстэрэ Мария Маайака иккиһэ буоллаҕына аата суруллубат биир киниттэн 10 сыл аҕа саастаах Иитиэх уол баар эбит эмиэ, Ньукулай диэнэ. Ол оннуун дьэ көмөлөөннөр бу тыаларга туох охсоллор, саһаан охсоннор ону биэһон тиэйии, биэһон сыарха тугу тиэ маһы оҕуһунан таһаллар эбит, саһааннаан бараннар ол уоллуун. Онон дьэ кини кыра эрдэҕиттэн күүстээх үлэҕэ мичиллибит киһи эбит уонна бэйэтэ да суруйарынан эр киһи үлэтин барытын үлэлиир кини буолар. Туох баар эр киһи сытыыр үлэтин барытын оннугу өссө ордук ордорор этим диэн суруйар. Онон наһаа күүскэ дьарыктанар, бултуур, куобахха туһахтыыр, ити хайатыгар наар бултуур. Ити хайаҕа таххан уларга быһыт быһар, улардыыр, ээ улар куртуйах, атын мас көтөрүн дьэтиннэ ити хайатыгар наар туох да дьарыктанар. Итигирдик ити хайа буоллаҕына туойдаах хайа бу хайаҕа ити туойун буоллаҕына оччолооҕу кырдьаҕастар этэллэринэн тэбиэнинэн кэлэннэр ырдан бараллар эбит. Манна кэлэн туойдааннар уонна бу сайылык буоллаҕына сааһын тухары манна дьэ сайылык хаамай маанылааҕа онно буоллаҕына Бухарааскай от туохтан наһаа үүнэр бу сайылыкка. Инньэ гынан дьэ сыта-сымара просто ынырык үчүгэй баҕайы. Былыр-былыргыттан манна дьэ ыччат түмсэн, оонньоон-көрүлээн бу тула өттө бу киэн бу барыта туохха дылы Ытык Күөлгэ дылы, онтон дальше бүтүннүүтэ силбэһэ бэйэ-бэйэлэригэр алаастара барыта силбэһэ хонноҕунан быттыгынан адьас арыы тыаларынан эрэ туохтаһаллар, бысаһаллар уонна барыта көбүс-көнөс остуол ньууруҥа үчүгэй маннык Кырдал. Кырдал сайылык. Үчүгэй баҕайы. Оттон киһи бөҕө манна бу сайылыкка ии төгүрүччү курдук бу көрөрбүт курдук барыта дьаамалар, ити барыта ыал олорбут туохтара өтөхтөрүн онно чугас бэйэ-бэйэлэригэр адьас ыаллыы чугас баҕайы кэлэ олорон үксүөр уулуулар аймахтыыллар. Олорбут дойдулара. Буолар. Ону дьэ тиһийдэн аны кини манна кыра атыһын балачча обургу буолаат даҕаны дьэ оҕолору кытары оонньоон-көрүлээн, үҥкүрүйэн күөлэһийэн дьэ бу туохха дойдуга, бу сайылыкка, үчүгэй баһылыкка дьэ элбэх баай оҕолор мустаннар дьэ оонньууллар. Онно буоллаҕына дьэ кини сүрүн тэрийээччи, сытыы-хотуу кэлбит-барбыт кыыс Дьэ манна курбуһахтанан дьэ ойон тэбэн дьиэрэҥкэйдээн оҕолору дьэ барытын туохтаан манна дьэ оонньууллар көрүлүүллэр кыра эрдэхтэриттэн. Аны ол сылдьан дьэ ити ырыаһыттар, оһуохайдьыттар, тойуксуттар, олоҥхоһуттар туохтарын толорууларын истэр, ону наһаа биһириир, ойуун кыырарын төрүт биири да көтүппэт дьонноро буойа сатыыллар. Ону дьэ кистии саба сып гыннаран баран хайаабыт көрөн истэн ол курдук туохтуур. Аны ол кэнниттэн арыычча улаатан истэҕин аайы бэйэтэ толорор буолар, толорор туохтарын истибитин туох ырыаны-тойугу тугу истибитин барытын айас үүт-үкчү түһэрэр. Онтон аны кэнники кэлин улаатан бараҕырдьан баран истэҕин аайы аны дьэ бэйэтэ толорор буолар, оонньууларга, көрдөргө, урууларга уонна араас ити малааһыннарга, ыһыахтарга дьэ бэйэтэ ыллыыр-туойар буолан барар.